Happy Ethels birthday man na. Salamat kay ko man na nga nakaabot pa ni patain ning nga idara. Ogwis lang nako man na nga unta hatagan pa kag daghang birthday sa imong kinabuhi. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday mo na yan. Mahinaot ko nga unta. Tagaan pa ka ni Lord og taas nga kinabuhi. Happy birthday, Nay. God bless you. Wish you more good health. Amping per me. Love you, Nay. Nay, happy birthday. I miss you. Sana tagaan ka pa ni Lord ng mahabang buhay. Baskog sa lawas. Thank you, Nay. Sobrang bait mo. Miss na kita. I love you. Nanay, si Joy ni, basta hindi ka makaklaro sa kong naong ba. Happiest birthday, Nay. 80 na good ka, Char. Thank you, Lord. Pag-amping permi din ha, Nay. I love you, Mama. Nanay, happy birthday. We love you. Di na maghahig ulo, Nay, nga. Di na kapakaw-kawon og sagbot kay para rapod na sa imong health. Amping imong lawas always, Nay. Happy 80th birthday. Kamkiyan. Happy birthday, Nanay Iyang. I love you. Iyang, happy birthday. Manghinaot ko nga magmalipayon ka sa imong adlaw na tawhan. God bless you always. I love you. Hi, Mamaya. Gusto na. Kung mapanitik si Richard Agaw na, hindi ko kabali birthday din mo day karon or ugma pa day. Imbes lang na ako mga tanan. Payong rin birthday. Kaya mga anak na nakakaw na nakita o nauban ang birthday. Sikan tuod pa nga na talagsaon na kita at mga at least nakinumdum gapon sila. I wish you man na tagaan pagkagmayong pandawas baskog makabatong parandagang kalipay sa tibok ng kinabuhi. Nara, happy birthday, Mama. Yeah. I love you, Mama. Hi, Mama Iyan. Happy birthday to you. Unta nga daghan pa kag birthday nga moabot diha sa imong life. O good health always. Unta nga malipayon ka. O hatagan pa kag kabaskog sa imong panglawas. We love you all. Mwah. Happy birthday, Mama Yang. Hinaot ko nga magmalipayon ka sa imong birthday. I love you. Hi Mama, happy birthday. Kabalo man ko na di man ko nimo maklaro karon pero tagaan tagaglo kung kinsa ko. Wala ang pinakagwapo gid nimo na pag-umangkon. Bitaw wish lang unta nako na tagaan ka ni Papa Jesus og maayong panglawas kanunay og more birthday. We love you, Mama, and I missed you. See you soon. Once again, Mama, happy 80th birthday. God bless you always. Happy birthday man na. Magkikita kayo sa paligid. Naot pa unta. Pero, Dagan pang katuigan mo mula ba sa imong kinabuhi. kung hindi ka na makakaalis sa dream. Happy birthday. Hi Ma, happy birthday. 80 years old na jud ka.
Ang wish na ko, more blessing, dugang katuigan, malipayon, hatag dugang kabaskog, o enjoy ang imong senior life. Miss you, ma. Happy birthday. Mayon tag na ako kaya makatilaw kong litson. Hello po, happy birthday Lola Iyang. Ready? Happy birthday Lola Iyang. Happy birthday po, Lola. Yak. Adi, Happy birthday Lola Iyang. Allen. 80th birthday. Happy birthday po. Happy birthday po Lola Iyang. Hi Mama Iyang, kamusta ka? Happy 80th birthday. Wish na ko nimo nga unta atagan ka ni Lord ug maayong lawas permanente ug taas pang kinabuhi para daghan pa ta ma-celebrate nga birthday nimo. Ug amping permi ma narami tanan pagumangkon nimo og imong mga anak nga naghigugma sa imo. Permi, I love you ma. Happy birthday. Ay nako. Love na love po kayo tatlo ni Mama o Ate Liling. Ulit, happy birthday and enjoy your day. I miss you, ma. God bless. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy 80th birthday. Hapit na kita makadawat sa 100,000 nga atong bahinon pohon gikan sa DSWD. Ya, among panghinaot nga daghan pagtanag katuigan nga moabot sa imong kinabuhi og maatagan ka og maayong lawas kanunay. Ya, kanunay sad pagampo sa Ginoo uban sa imong pamilya. Anyate magmalipayon ka uban sa imong mga anak, sa imong mga apo o sa imong in-laws o manghinaw sa bako nga daghan pa mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Happy 80th birthday, Auntie! We love you! Hello Auntie Maria, happy birthday. Manghinaot unta ko nga tagaan ka pa sa Ginoo hataas pang kinabuhi. Tapos mahimo nga ka ng healthy ang imuhang panglawas sa kanunay. I-enjoy ang imong birthday Auntie. O salamat kayo sa katong mga higayon nga diha ko nimo gipatulog sa inyong balay. Enjoy your 80th birthday. Happy birthday. Love you. Momo. Auntie Maria, happy birthday mo Auntie Maria. Naglain akong lawas. I pray, I wish nga tagan bagag hataas nga kinabuhi ug kalaskog sa lawas para padayonon ka nga mag-alaga sa imong anak hilabi na sa atong Panginoong Jesucristo Auntie. I love you Auntie. Wish you all the best. Happy birthday. Hi Auntie Maria, si Trinity ni anak ni Lois o ni Amparo, the youngest among the 5 siblings. I just want to greet you a happy 80th birthday and wish you more good health and more birthdays to come. Enjoy your birthday.